Sakchangda ngarānkahai. Hi match hi kayākha mathālei. Kachangkhat iramli kapamnaobing, preinao san, government. Shivamnai, hikathāli witness na sākharar. Kachangkhat, ina khanang ngailam khak teka, family phumla khuila. Chieina, leader leiya, ramnaobing, preinaobing, gaharnaobing, ithumwui apam hili rāzanglaga, witness sāngarumsei kaji hāngkhangai request kasāi. 10 minutes. Happy New Year, Happy New Year. LKL, LKL. Ithumli hotly, hotly jine. Ithumli hi, ithumli hot sāhaokida. Ithumna phaningmilaga, mashi player list chila. List sākhavai paper chila kharākhuimilo kaji ningshi kala ningshi eina ngasoda ngakaoda khalei. Hāngluishitda lei, LKL, LKL, Lunghar Katamnao. Mashili request sāluishitda lei. Ithumna atam chākha, ngalam zā kayākha leisālala, ithumwui arui list misangkhavai chi ngarānluisei kaji vang eina list chi kharākhuimilo kaji da hāngluishitda lei. Makhalanli kapai goal. Makhalanli kapai goal. Makhalanli kapai goal. RKKL, maringphākhalei. Pao mashallah mukho. Chieina, arui, arui. Three, fastest score. Within 2 minutes, today. Shini, Ningyāng nat lei, ningyāng nat lei, kure tamnalo, kala, ahui tamnalo. Mathālai ngarāmilo, first ngarāmilo, ball pass sāmahumle. Mathālāk eina head tonglaga outshot kahaina. Kha khamathā mathā kahaina. Head pass na, vipa na, jump na, kahaina. Arui referee sāmida khalei, hibingli aming hāngmige, Machuk Kashung, assistant referee number 1 hi Zingik Muinao, kala second assistant referee hi Leah Rugui, hina sāmilei, kala fourth official, ithumli defend laga, management sāmida khalei hi Chingring Thainao, hina sāmilei. Yaruibingli hāngluishit khalei, referee hi Machuk Kashungna sālei, assistant referee Zingik Muinao, Leah Rugui, kala fourth official hi ithumli Chingring Thainao hina sāmilei. Hili yaruibingli kachithei sāna. Ningshilāka. Mr. Kuiwui eina number 10, K Solei hina fastest goal score sālei, ningyānglāka, ringphālāka, within 2 minutes li ana complete sāmihaina goal akha hi. Chieina, arui, Mr. Aruivang. Yarui kathāna, yangsangpi kathāna. Ashida pangpang ngang phai mishila. Hāngluishit khalei, hāngluishit khalei. Unit members kachivali chishat khami sāluishit khalei. Lunghur Katamnao Long versus, Lunghur Katamnao Long versus Malhang. Next match vang ready kasāmilu kaji ithum atam mashaila report mathālāk sālaga ithumwui match hi mathālāk kupsang khavai ngarānsei kaji nathumli request sāluishit lei. Kalhang Katamnao Long and Lunghar Katamnao Long, nanishi team li, nanishi team li saklāk eina request sālei, ithum atam mashaisei. Sāki kaji sāhaosei, ithum Ringphai Kashung Kashar Long zakshi mokhuilāksei kaji nathumli hāngluishit lei. Aruila hāngda khalei Kalhang Katamnao Long plus versus Lunghar Katamnao Long. Anishina ready sāmilaga, line up sāmilaga, football hi next match hi ashina kaji phaningmilaga ready kasāmilu kaji ishi shishong eina kahāng lei. Ithumli khangazan khavāt kachungkha leisālapai. Kha yaruina pheomilaga, chuimilaga, ithum Ringphai Kashung Kashar kathāda reisangsi, kathāda haksangsi kaji ning eina zangmilaga, chithāda sāsei da ishi conversation eina pongai kaji. Latluishitda hāngda lei. Arui Longpi Khullen eina Lunghar Katamnao Long volleyball, men's volleyball hi raiwuida leilei. Chieina referee bingna spot bing railaga ithum player bingna discipline maintain makasā hiwui kachot ringkashi khalei haokida. Chieina Khongnairam ramnaobing hāngkasirda khalei kho, atam machākhava kharan mihaora kho kaji hila hāngluishit lei. Chieina Lunghar eina Longpi Khullenna ithumwui field chili report kasāmilu kaji saklāk eina vaolui vaolui majidala, nathumna iwui duty nei, hi iwuinei, hi ramnao shimkhavai kala hi kashung kashar shimkhavai da phaninglaga, chiwui ning eina field chili kharan zangmilu kaji yarui katongali kala unit li kala ngareiwuida li request sālāka, ningshilāka. Ngahui Katamnao Long, Ngahui Katamnao Long, pangmeida kaho milu. Kachangkhat hi ithumwui Ringphai Kashung Kasharwui mainei kaji phaningmilaga, kateokha pangmeida kaho milu. Plus, chimang maningla, chimang maningla, Kalhang Katamnao Longnala malung pingmeida kaho mimanlaga, ithum lumlao masei kaji yarui katongali request kasā eina ngasoda hoda khaleina. Kuirei, Kuirei, I'm sorry, I'm sorry. Yaruina pheomilu. Chieina arui hi kachangkhatta hi, Kuirei, Kuirei, hi kali zatda khalei hi. Kuirei hi kali zatda khalei hi. Kuirei maleila? Kuirei maleila do? Ningyāng laina shida hāngmi done. Mashili team manager, team coach li ashida interview sāngai. Chieina team manager and coach na ashida mapam khava ina rāyangkhai sāhaowa, khikha mathāmana. Aruila, aruila, mashi team off sāhaowa jina ina rāvāhaowa, ashi mathāmana. Ningla. Chieina Utsav pashina Khuksawui screw katonga phingaila, Ishina phi, ina tākahai chivangla. Chungda ningshire, aja RK camp khamathā, kala camp khamathā sāsa, yarui katongli, nangtuida hāngkahai. Arui, hili pamda khalei, hili pamda khalei, hibingli yangakha, ngui pashi thai, ngui pashi thai, nashiwui chi, kathā, khamara chi maringphāli khalei. Teonai. Aruila, nashi match li, nashi team manager, kala coach bingna, comment sāmingai leikha, sāmilu. First one, arui chang ngam man ni ji, ashi hi, ji ashi, mi mai ji expectation ka. Yarui expectation, mi marao ji expectation ni. Chieina, coach na manager na, ide ko mangla, coach sāmi si jiva, iwui ningli pha. Ya? Mister Hang shi kalei, ithum hi katongana naosei. Cho, mi shi ngai lei. Cho, mi ba shi. Mi ba lei ko. Mi san an tra lei lei. Aruila. Thalai ngao ni lei, la lei ka, hop, hop ka lei, ni share. Hi, hi katamnao long eina. Anjit, Mikhai. What Mikhai? Ni phuna kai ki jere, ni phuna kai ki jere. Ya? Ringphai ye, yarui katong alumlao rumsei. Maningla, kakola, atam chalaina. Apam chalaina, kakola yoksei. Maningla. Ishibing, Khuiringli, team manager khuisāhaira. Hapta mamli, ala khuisāda lei. Match hi khurai sakunda hotnada lei. Cho, yarui na, aka bok na lei. Ishibing, yarui match hi na hot khuisāda lei, match hi lei. Yarui na theihaila leisāpai. Chieina ningshina, machi, masāmipai ni lei ji, nali, nali, request sālei. Khikha mathāmanei, arui, ithumwui football match yangmānlaga, zat kathaila thaingaroksera, thālala, ningsanglai yangmida lei. Unit sung yumring katongli, ningshimilei. Kathā khavai sakchingda ngarāni. Ka, out tāhailei. Arui match hi Tuirei kala Ngahui ngareolaga. Ngahuina score line chi 3 kala Ngahuina 1 da lei. Yo mathāmei, Ngahui katamnao long, mashi marakchak eina pamda khalei field arum pamda khalei. Ning khalum thik khalei khalei. Yarui katongawui kachihān eina kaji team play li hāngmaluishit khalei. Leishiya Kalhang kala Lungharawui units bingli remain sāluishitli. Next match hi ithum 11:30 li haophok khavai hi yangching sāhaira. Referee bingla li thaisālala, chamsālala, khanglaga pammida khalei chiwui vang, ithumna katommilaga, ithumna atam kachā chili rāzangmi khavai chi, ithum Kalhang versus Lunghar hili team khaniwui player bing chi ready sākhavai kaji sākhavai ngahotmiluishitdalei, aruila hāngluishitdalei, aruila hāngluishitdalei. Kalhang versus Lunghar hi 11:30 exact hili haophok khavai hi ithum ngarānsei kaji nathum katongali Kalhangwui unit kala Lungharwui unit bingli hāngluishitdalei. Ningshilāka. Arui ngareikhui chi hi football, RKKL football wui the sixth match hi ngareikhui chi. The sixth match hi ngayurkhui chili, Kalhang versus Lungpung ngayurkhui chili, chieina team khani china settle sāmikida, ithumwui referee china, ikakhunang ningkharak maningshapla, ithum tacham taram eina kupsang khavai hi ngarānsei kaji team khani chili saklāk eina request sāda khalei. Ishiwui match hi, Luhui kala Pherei Katamnao Long, Luhui Katamnao Longna kazipsang hi jere. Chieina kachangkhat chiwannai, himli pamda khalei avāvabing, naongarābing, ngasotnaobing, nathumli atam hi miss sānaowa da ina kathāda hāngmisi khala. Nathumli football court hi shim kaingli phungmipai maningthukida. Chieina hili witness rāsāmilu kaji yarui katongli lotluida kaoluishitda khaleina. Kateokha sākhalei. Mati team mazanglala ashina minute sāhaira da phaninglei. Ringphālāka. Luhui Katamnao la Pherei Katamnao. Ani kapshokshok. Hello. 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 Huh? Hello. RKK. Three. One, two. Mathālai rāmi je. Mayar mamathāsāla. Ithumna hotnāhaida volleyball field li katonga zangmisera. Mayar machukshikotse. Ina, linesman bing kala referee bingna wrong ore chisāhaira. Arui ithum hi yangluishitse. Lunghar Katamnao Long versus Nungbi Khullen Youth Club hina ngarāmikida leilei. Hi match interesting sālākhai. Match akha ngasāhaida phaninga. Ina, yaruibing, shimli leida khaleibing, kala avāvabing, ningsanglāk eina hili ithum hi volleyball match kala football match hi witness sāmikhavai nathumli kaoluishitda lei. Leishilāk eina Sajanna pāng sāngkhuilaga chikao chieina net li pānhaira. Mathālākhai, Nafi. Mathālākhai, pansa kami. Aruila khongdalei, Lungharna. Ralengna pass kaluishitlei. In zanghaokida, in zanghaokida. Point hi Lunghar Katamnao Longwui pai kaji zang kajam lei. Aruila, aruila chaksalai leilei. Hi, yanglu. Kya, mathā match. Lunghar kala Nungbi Khullen. Mathālāk eina ngarāmilu. Hi interesting sālāklei. Yaruibingna shānsang hi. Cheer paida kahai kaji, phālei kaji zam sālei. Kha hi host hi khangachon da phaningngailei. Khikha mathāmanei, aruila, aruila mathālāk eina kathānlei. Mister Pamir, captain na, chisangmida khalei chila nganāmilu. Kala, Ralengna captain sālaga, chila nganāsangmida khalei chi. Kachangkhat, ringkaphā, ringkaphā. Khi hāng, team khani hina mathālāk eina ngarāmida khalei chivangla ningsanglei, ningshidalei. Shaoyang kajina, shaoyang kajina, shaokachang kajina. Lunghar pāshina katonga danger sāya. Kha, Longbi pāshi danger sāmilei, chi ina theiser kahaina. Mathālāk eina, isi premier. Ahir, Ahir, Mister Number 24 from Nungbi Khullen. Mister Number 24 from Nungbi Khullen, Ahir cricket team li zangra. Cricket li number 6, maji ali sāngasakra. Mathālāk eina service mikahai. Chikaplaga, chikaplaga, section da hotnai. Tahe, victory, victory. Ngaphikar sanghaira. Net li zilga ngaphikar sanghaira. Chieina, yaruibing. Kathā maringphā leido. Hello, yarui. Hello, RKK. Maringphāli. Maringphāli khalei. Yarui kathāna team khani vang akshida pāngpangai kaphā ngamei milonei. Yarui sakorna. Yarui sakorna. Team khani vang pāngpangai na shi phense. Arai chivang khuilan chakda zero. Khikha da tem thalak te. Match hi interesting sālāk lei. 6-6 eina zatda lei. Line zatlaga. Hi. Time up quickly, time up quickly. Arui volleyball match hiva kachangkhat. Ringphāmeithui kaji match akha ngasālapai. Raphei Kashung Kashar Longwui ringphāmeithui kaji match akha ngasālapai kaji kashāng kahak kha leidalei. Hello. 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 Mister Hosna. Nana iwui mic ningsangmi kha. Kajang. Hello. Hello. Okay, okay. Hello. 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 Testing. Check. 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 Hello. Hello. RKKL. Maringphāli khalei. Ninna da shātnei, maringphāli khalei. Pangmeilu. Maringphāli khalei RKKL. Thank you. Mathālāk kahai match. Nahui Katamnaolong kala Khui Katamnaolongna mathālāk kahai match akha ngarānmei. Interesting sālāknei. Yaruibingna fitness class sāmi na kusi. Lāknei jen kau kusi lāknei. Hello. Sakchangda kahong rok ni. Kum khani. Sakchanglai kahong rok ni. Ishi khavai. Ishi khavai le. Sakchanglai na kahong ni. Akai team khani ni. Kuina. Mathālāk kahai ni. Rem lei. Mana? Yaruibingna. Mathālāk eina. Mathālāk eina. Rem sangmilaga. Ina mathālāk eina. Rem sangmi. Okay. Hello. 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 Leishiya. Nungbi Khulangwui player bing kala Nungbi players bing. Ishina. Kali hi mathālāk eina ball sālaga. Umpires bing. Tung khutsao. Sālaga na biyana. Chieina. Aruila. Continue. Team spirit. Kala, mi yonglai na ngaram mi yong ji. Umpire sishong eina pokngai leilei. Aruila, aruila, nashi team hi, yuini ka mayuini khalei yin phāngarai. Lunghar team, yuini ka mayuini khalei yin. Kha, ithumwui khok sāwa longli. Athumli katomsei, athumli chikāmisei, chichi. Leingaroklaga. Khok kasāda, team spirit leilāk eina, ngareomilo kaji, yarui saikorali. Arui, team player, katongali, request sāda lei. Nokpi Khullen eina Nimrod Naona hāngda, volleyball hi first set hi draw eina hāngluishit kajina. Kha, kala shilāk eina nungrana ye. Jiakha, chipri kapai, chigami kapai leikhala, Lungrangwui team bing, Lungrangwui team bing, kateokha kachigami lo jo.